Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhi'u lana ma ashkala hatta yufhama innaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat i'tikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Al-Isti'dad li Yaumil Ma'ad. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa qala Wahb ibn Munabbih maktubun fit Taurati man tazawwada fid dunya sara yawmal qiyamati amina min adzabillahi wa man taraka al-hasada fid dunya sara yawmal qiyamati mahmudan ala ru'usil khalaiqi wa man taraka hubbar riyasati sara yawmal qiyamati ajizan indal malikil jabbari. Itu yang sudah kita bicarakan. Selanjutnya wa man tarakal fudula fid dunya sara na'iman fil abrari. Barang siapa yang meninggalkan hal-hal yang lebih, hal-hal yang sia-sia di dunia, pada negeri dunia, sara na'iman fil abrari, maka jadilah ia senang beserta orang-orang yang baik. Abror adalah orang-orang yang baik. Selanjutnya apa yang tertulis di dalam kitab Taurat yang dikatakan oleh Wahab bin Munabbih. Barang siapa yang meninggalkan hal-hal yang fudul, hal-hal yang lebih, hal-hal yang sia-sia di dalam dunia ini, maka nanti di negeri akhirat menjadi orang yang senang fil abror beserta orang-orang yang baik. Na'iman adalah dari kata apa itu, orang yang berbahagia, orang yang senang, na'im. Jadi mun hendak kita bahagia, mun kita hendak senang di negeri akhirat, jangan melakukan sesuatu nang kada bapaedah. Jadi pudul ini sesuatu yang lebih, artinya nang kada bapaedah. Nah, jadi baik itu perbuatan ataupun perkataan. Jangan sampai kita membuang-buang waktu kita pada hal nang sia-sia, pada hal nang kada bapaedah. Maka kita rancak nang ini, ya, maka kita rancak nih kada sadar tuh bahwa waktu kita tuh habis pada hal nang sia-sia tersebut. Isukan sudah marutit di warung, ya betul. Pandiran apa tuh? Nah, pandiran kada bapak edah kada. Masih untung juga tuh kada bapak edah, kada menggibah orang tah. Mulai bisukan sudah tuh, ya begawian tuh kada dalam bapak edahnya. Coba kan mulai bisukan tuh imbah sembahyang subuh, duduk berzikir, ingat lawan Allah Subhanahu wa taala, sampai karena matahari terbit kira-kira segala tuh bangkit sembahyang isyraq 2 rakaat. Nah, apa pahalanya? Kahajatin wa umratin tamatin
tamatin tamatin, pahalanya nang kaya bahaji ba umroh, sempurna sempurna sempurna. 3 kali Rasulullah mengatakan haji dan umrahnya tuh sempurna. Imbah subuh sudah makan di warung marotet, itu boleh aja Bang ya Allah, ada larangannya juga. Tapi kita iba pikir tah mun nang kayak ini aja tiap hari lepas pahala haji tah. Biarpun kada haji ya kan, tapi dapat pahala haji. Mun haji nang secara zahirnya setahun sekali aja kita kawa melaksanakan dah. Tapi mun nang kayak ini tiap pagi sembahyang berjamaah subuh tuh kawarung ya ke masjid dah. Nah, hadang-hadang imbahnya sembahyang isyraq 2 rakaat. Nah, buliknya tuh arah lagi hana makan nasi kuning kah di warung dah. Tapi pulang tuh kada usah pulang, berduduk berlawas-lawas ya kan. Nah, jadi itu gawian kita tuh nang bapak edah aja lah kita, apalagi kita umur nih ya kan, umur sudah di atas 40. Nah, sia-sia umur tuh disayangi, jangan disia-siakan. Disayangi umur kita tuh jangan disia-siakan. Kenapa? Karena parak habis. Mun orang tuh baisi baras parak habis. Napa tuh kada hakun pang masak banyak-banyak pacang belabihan. Kayak itu kah? Tuh pudul kalau belabihan itu karena menjadi nasi dingin kereta makan karena habis baras ko nih. Nah, maka Aria tuh memasak tak batakaran tak. Ini saya kira cukup aja, nah saya kira pas-pasan aja nih. Memasaknya tuh kayak itu kah? Nah, kayak itu juga umur kita nenek ya kan? Mbak Aria kita sudah di atas 40. Nah, sadang Mbak Aria umur kita nih jangan lagi tuh terlalu banyak nongkrong, terlalu banyak lagi hal nang sia-sia, terlalu banyak lagi nang kada bapak edah. Nah, gunakan ulang waktu kita tuh untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadah tuh kadang mesti juga harus baampar pasahapan, menghadap kiblat, jungkang ruat, itu iya ibadah. Pang itu nang kawanya secara khusus. Mun kada kawa secara khusus tuh barang aja duduk di manakah? Nah, sambil berzikir, duduk di manakah? Sambil baca salawat, itu ibadah juga narannya. Ya kan? Bahkan duduk-duduk nang kayak ini kita kada merasa apa tuh kada merasa beribadah. Menjungkang ruat tuh bila kada baik bisa pulang menjaga hati tuh bisa kada diterima pulang. Tapi duduk-duduk baca salawat sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad, tulak bakandaraan ya daripada palingau mata anak kada apa tuh kada ingat lawan Allah Taala, baik bawa zikir atau baik bawa salawat. Nah, sallallahu alaihi wasallam untung bersalawat tuh. Yang pertama, yang setelah selanjutnya adalah orang yang meninggalkan hal-hal yang lebih, hal-hal yang pudul, hal-hal yang kada faedah di dunia ini, maka kayaknya merasa bahagia pada orang-orang yang baik-baiknya, karena bakawan lawan orang-orang baik di sana mereka akan menjadi orang-orang yang bahagia. Nah, jadi sia-sia umur tuh jangan sampai menyasal karena di negeri akhirat. Kenapa semalam jakanya aku bawa beribadah padahal waktunya ada, kesempatannya ada, untuk melaksanakannya pun kawa. Kenapa jadi kada beribadah? Namanya sal karena di negeri akhirat itu. Nah, jadi banyak-banyak kayak kita bawa beribadah atau lagi umur nang sisa nih. Nah, apalagi tadi nang 40 di atas tuh. Jangan tapi bersantai-santai lagi tuh, hendaknya kita bawa untuk beribadah, baik ibadah nang wajib ataupun nang sunat kah, lakukan dah. Mun hendak cari ibadah ini banyak banget macamnya nang sunat itu kada bakal habisan tuh. Sehari-sehari ini kan, dalam sehari-sehari ini sudah diajarkan oleh Rasulullah mulai bangun tidur sampai hendak guring lagi tuh. Ada sudah nang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tinggal kitanya aja lagi menjalani hidup kita nih nah, waktu kita nih nah, berisi ibadah kah kada kah? Kayak duduk nah ini alhamdulillah pernah kawa menyisihkan waktu tuh. Ya, mun sudah apa namanya? Mun sudah
duduk-duduk tuh kawaja, kita menyisihkan waktu masa untuk nuntut ilmu, masa nuntut ke majlis taklim kita kata kawa. Nah jadi sadang-sadang aja kita tuh berpikir waktu kita tidak pacang kemana menghabiskannya. Jangan sampai dalam kesia-siaan. Maka bila dalam sia-siaan itu kayaknya tuh di negeri akhirat tuh kosong, kada ada apa-apa isinya. Jadi ujar Imam Abdullah Al-Haddad, waktu kita tuh di negeri akhirat tuh kayaknya digambarkan nang kayak tabungan, nang kayak tabung tuh. Bila di waktu itu digunakan untuk kebaikan maka penuh dengan cahaya. Tapi apabila waktu itu digunakan maksiat maka karena penuh dengan kegelapan. Dan apabila waktu itu kada digunakan untuk taat, kada digunakan untuk maksiat, kosong jadinya. Kada berisi cahaya, kada berisi kegelapan, kosong, kada ada wara, kada ada apa tuh, kada ada isinya. Seandainya di negeri akhirat tuh bisa kawa meninggal dunia, kawa mati pulang bahasa, maka ujar Imam Abdullah Al-Haddad, orang yang melihat tabungannya yang kosong itu inya menyesal, saking menyesalnya mun kawa mati karena menyesal nih. Tapi di akhirat tuh ada lagi mati, nah sehingga inya menyesal luar biasa. Itu nang kosong tadi. Sampai-sampai jakanya kawa mati itu di negeri akhirat tuh mati karena menyesal. Kenapa? Waktunya ada digunakan untuk berbuat ibadah. Itu nang kosong. Apalagi ujar Imam Abdullah Al-Haddad, namun waktunya itu penuh dengan kegelapan. Makanya nang kosong tuh jatuh. Seandainya kawa mati karena menyesal, melihat kenapa waktu di dunia tuh ada. Waktu di dunia tuh kawa menggawi, kawa melaksanakan, tapi kada inya laksanakan, lalu kosong waktunya itu, lalu kosong tabungannya tadi itu, maka inya pun menyesal luar biasa. Nah itu waktu kita di dunia, jangan kita gunakan untuk hal nang sia-sia. Waktu itu berharga, jangan dibuang-buang. Itulah. Membuang-buang waktu itu sama dengan mubazir. Kita tahunya mubazir tuh bila makanan aja. Berlebihan dibuang tuh narannya mubazir. Iya itu memang secara zahir nang kayak itu. Tapi secara hakikat pulang tuh waktu nang berharga alahan pada makanan lagi. Mun kita sia-siakan, mun kita buang-buang, maka itu alahan pada mubazir dari makanan minta. Innal mubadzirina kanu min ikhwanish syayatin. Nah, jadi orang mubadzir itu adalah temannya syaitan. Nah, cocok nenek. Bilanya orang tuh membuang-buang waktu, nah syaitan baampik ini. Waktunya tuh kada digunakan untuk beribadah, syaitan tuh baampik. Nah, jadi kita gunakan waktu kita untuk sebaik-baiknya. Wa man tarakal khusumata fid dunya shara yaumal qiyamati minal faizina. Barang siapa yang meninggalkan permusuhan di dunia, maka jadilah pada hari kiamat termasuk orang-orang nang beruntung. Orang nang beruntung bila kadada baisi musuh di dunia ini. Bilanya bermusuh-musuhan, maka di negeri akhirat itu kayaknya saling tuntut menuntut. Bila kada berawaan di negeri dunia ini, kayaknya di akhirat dituntut tuh kayaknya. Bila mengzalim tuh di negeri dunia, di akhirat kayaknya dituntut. Nah jadi hati-hati kita dengan hak orang lain. Hati-hati kita jangan sampai ada berisi musuh lawan orang lain. Karena di negeri akhirat tuh pacang dituntut. Maka dituntut ninto untuk menyelesaikannya pakai amal ibadah. Bila kita di dunia memusuhi orang, menzalim orang, ya kan?
Di dunia menzalim murah, maka kayaknya di negeri akhirat penyelesaiannya kayak apa? Yaitu dibalas, diambil dari kebaikan orang yang menzalim ninta, diberiakan lawan orang yang terzalimi. Bilanya habis kebaikannya, ayo, bila habis kebaikannya, maka dosa orang yang terzalimi tersebut inya tanggung pulang tah. Biar banyak baisi amal, biar banyak baisi apa naranya kebaikan, tapi mun saikung menuntut mengambil pahala, saikung menuntut mengambil pahala, saikung menuntut mengambil pahala, habis pahala itu, ayo maulah kada rugi. Banyak sudah berisi pahala tapi rugi. Kenapa? Karena banyak permusuhan tadi teh. Mun kadada berisi musuh, nah maka orang kadada nang mengambil pahala nang dilakukan oleh orang tersebut. Artinya ini kena menjadi orang nang untung. Jangan bermusuh-musuhan, jangan zalim-zaliman, apalagi mengenai hak orang lain ini kita berat tanggungannya. Kalau aslafuna soleh itu bila tiap tahun di rumah tuh dipariksa, semunyaan barang-barang dan lain sebagainya diperiksa oleh mereka. Kalau ada ampun orang lain, maka mereka kembalikan dengan segera. Itu aslafuna soleh. Ini bila tiap tahun tuh kada mahanyari rumah, kada mencat rumah, kada segala macam, kada nang digawi itu napa? Nah, semunyaan apa nang ada di rumah dilihati. Bila ada ampun orang, maka dengan segera untuk dikembalikan, dibulikakan. Kenapa? Karena ini hak orang lain. Walaupun asalnya minjam, tapi mun kada dibulikakan, nah tuh haknya tetap lawan inya. Jadi itu mun ada barang orang lain bulikakan, apalagi mun baasilah maambil makin naik ada, ya kan? Ini ampun orang lain, nah minjam asalnya ada tabawa dalam rumah seorang, lalu langsung dibulikakan, takutan kalau pina kayaknya jadi tuntutan di negeri akhirat. Bah ya kada apa juga kalau cubik sebiji nang ini. Misalnya tuh ibu-ibu minjam cubik ke sebelah, lalu kada maatarakan, kada apa juga kalau cubik sebiji ini. Hai di dunia nih kada apa. Mau di negeri akhirat cubik tuh karena bernilai pahala. Cubik tuh karena bernilai pahala, sedangkan orang sabarataan membutuhkan, menghajatakan lawan pahala. Ada nilai pahala tadi, ayo maulah kada diambilnya, walaupun sebiji cubik tadi tuh. Di dunia kita anggap ringan, tapi kayaknya di akhirat itu bisa menjadi nilai yang kada direlakannya. Kenapa nih? Ini ada apa namanya? Ada peluang dapat pahala nih nah. Masanya kada hendak pahala nih toh. Bisa-bisa karena ini diambilnya pahala nih toh. Nah, maka berarti ini kada memaapakan bahwa cubik yang diambil di dunia tadi akan diambilnya karena di negeri akhirat dengan bentuk pahala. Ngerti jawabannya? Ini cubik ini kan misalnya tadi tah, mau di dunia nih kada baharaga pangsa apa ada cubik nih toh. Tapi karena ini hak, karena ini kada dibulikakan, nah maka ini kan ada tuntutan lagi. Tuntutannya apa kayaknya? Ini cubik ini kayaknya dijadiakan bentuk pahala inya. Nah lalu ada nang ampun cubik ini melihat ada pahala, nah kawa diambil, pasti diambilnya. Kada hakun, pakainya membiarkan. Biar pahala sedikit untuk beriakan, kada hakun. Kenapa? Karena semunyaan orang saat itu akan membutuhkan pahala. Masing-masing tuh menghajatakan pahala. Sedikit apapun nilai pahala tuh pasti karena pacang diambilnya. Nah maka kita hati-hati jangan menentengkan dengan hak orang lain. Jangan sampai kita wah kada apa-apa juga kalau gini, kada apa-apa juga kalau gini. Nah tuh jangan ada namun bujur-bujur hak orang lain kita kembalikan dengan segera agar jangan menjadi tuntutan karena di negeri akhirat. Ini di rumah tuh ada pun orang bulikakan lah kasih, ya kan? Jangan dibiarkan, jangan dipakai dahulu tuh.
Karena sudah apa tuh, karena sudah misalnya tuh hajatnya sudah minjam gak gaji sudah tuntung misalnya tuh, nah jangan dibiarkan, jangan nah ampunnya mah ambil pulang. Ini kita nih kadang kebiasaan lah ya kan, mulai kada ampunnya mah ambil kada didulung, mun sudah anak minjam bastilah tulak kasabalah tah, tapi membulikakan kada, mun kada ampunnya kada pulang bastilah menyebalah mah ambil tuh hanya membulikakan. Nah, tuh kadang-kadang nih tuh kebiasaan yang kada baik nang ini. Jadi seharusnya bila kita minjam kita pulang nama membulikakan, jangan sampai ampunnya nama ambil. Ujar ulun tuh tahu aja piring tuh di belakang narannya Siti, ya kan? Di rumah seorang kada ada benaran Siti, tahu aja. Artinya apa tuh? Nilain piring saurak ya dipakai aja masih, padahal nih piring ini asalnya membarakat bulik saruan. Bulik saruan membarakat, tulisannya di belakang Siti, tahu aja tiap basuh tuh tahu aja baca Siti narannya, tahu aja pun orang tapi tatap aja kada dibulikakan. Nah tuh kebiasaan kada baik juga ini, sampai karena Sitinya mau ambil tah. Oh menyainor uja Sitinya nih, adakah piringku semalam? Ada, aku kada ingat menunjukkan, kada ingat mangkulir monjulung manaham. Iya kan? Hantu jangan sampai nah kayak itu. Nisap buting piring ini aja tuh bila kada dibulikakan, karena di negeri akhirat bisa dituntutnya. Walaupun sebuting piring tadi tah, tapi mun sudah bernilai pahala, nak ada hakun panya membiarkan pahala itu pasti pacang diambilnya karena inya hendak selamat di negeri akhirat itu. Maka keselamatan itu dengan adanya pahala tadi tuh. Pahala itu merupakan modal untuk selamat. Nah maka orang bahajat lawan pahala seberataan hendak selamat, pastinya mengambil kayak tahu di apa lagi tuh kayaknya kada tahu sedikit ke banyak ke pahala tuh pasti diambilnya kayaknya. Nah jangan sampai kita tuh apa namanya ada permusuhan di negeri dunia ini, saling minta maaf, saling minta halal, saling barawaan. Nah jangan sampai tuh betatangga tuh kada barawaan, betatangga kada barawaan. Ya Allah, lulungkang tuh setahun kada bisa buka. Kenapa jadi kada berbuka? Karena subalah tuh musuh. Lulungkang kada sing bukaan setahunan, kenapa kada barawaan. Nah, jadi jangan sampai tuh lawan orang lain bermusuhan, apalagi lawan tetangga kada barawaan. Jadi hendaknya lawan tetangga tuh nang kaya bedang sanak, walaupun lawan lain orang lain, apalagi pulang pun lawan keluarga tuh bedang sanak bak keluarga pulang makinnya. Ini kadang nang kada rancak kada barawaan nih, ya kah? Nang rancak kada barawaan kadang apa tuh kata terjadi tuh bisa mintuha lawan minanto, bisa juga tuh kada barawaan. Biasanya minanto binian bang tau lawan mintuha binian, nah tuh bisa kada barawaan rajin. Amun apa narannya, amun nang tuha nih kada mengerti. Kenapa jadi kada mengerti? Melihat misalnya tuh minanto nih berpakaian bagus-bagus, seorang kada bagus, ingat jasa seorang, gaduh anak lalakian seorang nih, aur kabidinya inya aku kada diperhatikannya lagi. Nah lalu sangit lawan apa tuh narannya, lawan minanto nih tuh bisa terjadi itu tuh. Jadi hati-hati tuh jangan sampai bermusuh-musuhan, apalagi mintuha lawan minanto tuh jangan bermusuh-musuhan. Ya kadang anak nih kan menukarakan bini aja, nang kuitan kada ditukarakannya. Nah kuitan ini mun kada bisa tuh menjaga hati kita tuh, melihat pakaian nang bini, melihat pakaian nang bagus-bagus dari nang bini nyanto nih. Nah bisa-bisa tuh kayaknya mahiri au inya ditukarakan, aku kada sudah ditukarakan oleh anak. Nah lalu sangit lawan siapa? Lawan minanto itu, pelampiasannya lawan minanto itu sangitnya. Nah tuh jangan sampai kita bermusuh-musuhan tadi tuh. Jadi hendaknya minanto mintuha, apalagi nang para keluarga, jangan sampai ada nang kada barawaan, jangan sampai ada nang bahiri-hirian. Ya bila ada hiri mahiri ini bisa kada barawaan karena jadinya. Maka sudah semalam tuh ya kata waman tarakal hasada itu kan sudah kita bicarakan, kata waman tarakal hasada fid dunya
Nah, semalam nah, sara yaumul qiyamah mahmudan ala ru'usil khalaik, maka akan dipuji di hadapan para makhluk. Itu orang yang meninggalkan hasad sudah juga. Nah, jadi jangan badangki-dangkian, jangan bahasad-hasatan, jangan beirian, apalagi antara anak lawan minantu, mintuha dan lain sebagainya. Nah, itu jangan ada nang itu. Sehingga akhirnya minantu lawan mintuha saling bakalahi, saling kada berawaan. Ujur orang tuh apa perang dinginnya. Nah, itu jangan sampai ada nangka itu. Akhirnya karena bila nangka ini kayaknya maka hancur rumah tangga tuh. Anak buah nang nyatanya hancur dahulu tuh. Karena apa? Karena nang mintuhan ini kada tujuan minantun itu. Lalu macam-macam aja tuh mencari penyalah-penyalah tuh. Tuh dalam ruang lingkup nang apa namanya nang halus tuh, jangan sampai kita bermusuhan apalagi lawan orang lain. Jadi orang yang meninggalkan permusuhan di negeri dunia ini, maka nanti di negeri akhiratnya termasuk orang yang beruntung. Bila kadada musuh di dunia, makanya untung. Kenapa? Kadada nang pacang ambil pahala inya. Itu dulu nang nyata. Jadi bila ada musuh, karena ada orang yang terzolimi kah? Nah, maka kayaknya akan mengambil pahala orang yang menzolimi tersebut. Nah, jadi jangan sampai kita tuh ada berbuat salah lawan manusia yang lain. Kenapa? Karena keadilan Allah Ta'ala itu bukan hanya manusia aja, sampai dalam riwayatnya ya kah? Binatang sama binatang bakalahi. Itu binatang sama binatang bakalahi tuh. Nang saikung betanduk, saikung kada betanduk. Kambing saikung batanduk, saikung kada batanduk bakalahi dua ikung kambing ini kalah nang kada batanduk di dunia ini karena keadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kambing itu kada dibangkitkan di negeri akhirat, nang asalnya batanduk di dunia kada batanduk di akhirat, nang asal kada batanduk di negeri akhirat, lalu bakalahi pulang inya. Maka apabila sudah selesai kena tuh mengambil kisasnya tuh, mengambil balasannya tuh, maka Allah pun mengatakan kunu turaba, jadilah kalian menjadi tanah. Lalu hanya jadi tanah. Itu keadilan Allah Ta'ala. Lawan binatang sama binatang aja diadili oleh Allah Ta'ala, apalagi manusia lawan manusia. Berat tanggungannya kita sesama manusia ini. Hubungan lawan Allah tuh nyaman taubatnya. Tapi kalau hubungan lawan manusia, nah ini ngalih tuh taubatannya, mun kada minta ampun, mun kada minta maaf, mun kada minta rela, tuh kada akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu masih jadi tanggungan karena di negeri akhirat. Kada kau dimaafkan tak? Nah, jadi di dunia ini kita jangan ada musuh. Orang lain memusuhi, arahnya memusuhi. Orang lain kada marawai, arahnya kada marawai. Yang penting seorang marawa. Inya kada marawa atau kayak apapun, kita jangan ada juga memusuhi lawan orang tersebut. Selanjutnya, wa man tarakal bukhla fid dunya sara madhkuran inda ru'usil khalaik. Barang siapa yang meninggalkan kebakhilan di negeri dunia, maka jadilah ia disebut nanti di hadapan para makhluk. Nah, jadi dibangga-banggakan, disebut-sebut kena bahwa orang ini adalah orang yang dermawan, orang yang pemurah. Itu kena disambat kena. Nah, jadi di dunia ini jangan bakhil, pemurah. Dan pemurah itu pula kada usah minta sambat lawan manusia. Karena di negeri akhirat kena pacang disambat juga. Mun di dunia ini minta sambat bisa kada diterima kaina teh. Ya kan, pemberian dengan cara kada ikhlas. Nah, bisa kada diterima kaina. Baik kita berdiam kada usah minta sambat, kada usah minta apa. Tapi tiap minggu situ wakaf bersambat berataan ya, itu lain pulang. Nang itu boleh aja kita niatnya napa tuh? Sakira orang lain mau untuk bawa wakaf juga teh. Jadi niatnya nang minta sambat tadi tuh. Nah, apa niatnya?
sakira atau orang lain termotivasi untuk berwakaf juga. Nah sehingga lalu pastabikul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Itu kan ada apa-apa minta sambat nang itu. Mun minta sambat tadi pacang beungah-ungah, nah tuh tenaran ku disambat tok. Nah, bah kada dapang tiap minggu disambat narannya, nang tiap minggu nang bawakap di sini aku ya surangan. Nah, tuh bisa kada diterima nih tuh. Ya kah? Oh paham ya nih. Nang minta sambat kada apa-apa, tapi niat nang dibujurakan dahulu. Mun kita pacang bersambat itu kada ikhlas, baik kada usah kita tuh, baik kita berdiam-diam aja, kaina di negeri akhirat pacang disambat juga. Di negeri akhirat pacang dibanggakan oleh Allah, ini orang yang dermawan, ini orang kada pamalar. Itu disambat karena seperti mana disebutkan di sini, wa man tarakal bukhla ya kan fid dunya sara madzuran inda ruusil khalaik. Disebut karena bukan hanya di kampung itu aja, tapi seluruh makhluk tahu karena bahwa ini orang pemurah. Ya kan di dunia ini terbatas sambatannya tah, tapi kadang di negeri akhirat itu semuanya orang tahu bahwa dia ini adalah orang yang kada bakhil, orang yang kada pamalar. Nah jadi babari-bari itu mun kawa kita bersembunyi lebih baik bersembunyi. Mun kada kawa ya kita nampakkan, tapi niatakan bahwa ini adalah sebagai motivasi orang lain agar bisa berbagi nang kayak ini juga. Itu tuh niatnya agar memancing orang lain mau berbagi juga nang kayak itu. Nah itu termasuk niat nang baik. Jadi jangan sampai kita bakhil, hendaklah kita dermawan. Jangan menjadi orang nang bakhil. Itu jaga kena pulang kita sambung bahasa. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan panjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Mulut minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyyatin shalihah wa ala ma nawa min salafus salih wa ila hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وفقهنا في الدين وعلمنا تاويل. اللهم انا نسالك فهم النبيين وحفظ المرسلين وحفظ الملائكه المقربين برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله